Soner, bivoze. Ma kotîme herey bername, agerîme bivoze ro. Nîyade ha vindeno, ere bivoze. Ere kotîme herey nîyadon ha, ra ma pîne ha. Nêrê se bîyo? De rew rew. Çi rew rew? Rew bername. Se bî to rê? Ewro kotîme herey. Kot ra vazda? Ewro kotîme herey. Ma kot ra amayme? Ma kot ra ameyme? Ra ra ameyme, some dewe. Şome dewe? Ma? Ka ra ma pînen hînî yo? Tabî. Onca meymanîya ma kot dewam kena? Suka Mardin derîme. Ha, onca suka Mardin derîme. Ewro onca dewanê Mardin ser onca çerexîme, hînî yo? Cêreme. Çerexîme, nêçerexîme ro, gereme, fetelîme, ewro kî onca hetê Derîk derîme ha. Çerexîyayîş. Çerexîyayîş. Ti nêzana? Zan, zan. E zana, ma qey mi dana xelat. Nîyo? Qatî. Qatî. Derba to giran a. Hadi. Hadi. Çê de çin o? Keye de nîyo van? Çawa keye do aynko. Ewe yo ana o konuşma kerd wey. Konuşma kerd ma de? Allah Allah. Ewe yo ana pey bîya. Ma kote gerek. Ma tete ses. Araba ti se kena? La botala, la botala. Geden amo dormê ma de geren. Ha, keno şê ma bitizno ha. Keno ki perê ma bitiro. Ha, keno perê ma bitiro ha. Te, te, gum, te, te. Feqîye yena, feqî, feqîye yena. Se kena uca? Ez vajî pirç kune. Wiş, kora nika sîya ya. Sanki ma kor mi yanî. Pirç kune. Heqa nêkero. Tobe, tobe, estağfurullah. Hata nika çîyo nîya nêkerda. Kerda tabî. Mi qe nêkerdo. Mi kerdo. Xizir bo ke mi nêkerdo. Mi dewa xo de hem dîyo hem viraşto. Yanî mi kî pirç kuyo yanî. Pirç kuyo? Tabî pirç kuyo yanî. Tu heq kena. Ma ve xêr dî, selam aleyküm. Qewete bo, ma ve xêr dî. Qewete bo. Ma de razî bo. Ma ve xêr dî, se kenê, rehet ê? Ma pirç mi şunê, baş o, meş ma. Pirç şunê, pirç şunê. Sonerî, ti vake ke mi no kar kerdo dewe de. Mi hata nika Xizir bo ke qe nêkerdo, ez wazen şêrî uza sima qesey bikerî. Tamam, tamam, ti şu, ti şu. A şoro. Ez to pirç şun. Amojî, amojî. Ti bê, ti bê tîya, ti bê, ti bê, anya xo biçarne. Ha, anya xo biçarne. Ê kamera ma haya uca ya. Ê ma bivînê hîn qesey bikerîme. Peşmîya ma nêşoyayî ma. Tamam, nêbeno, pirç cay ra nêşono, pirç zerrê çuwalê der o. Erê. Nika ez wazen pers bikerî, no hal ser tayê qal bikerîme. Nika îndî her çî ebe teknolojî yo, no çi hal o? Peşmî ma hanê bişuxulê bik cilî. Kenê cilî? Erê. Ma bik orxan doşek başîna. Orxan doşek başîna. Erê. Peki, tevera ma vajîme orxan doşek başîna her çî êno rotene. Qey nêhernenê nê pirçî? Ha, pestê ma ya ma, pestê xo, ça pestê ma ya ma. Pirçê şima o. Erê. Tamam, ma kî zame pirçê şima o. Erê. Ama yanî vanê ke, yanî honde zahmetê nê pirçî esto yanî. Îndî pirç terk kerê ya. Ma terk nêkenê ama kurmancî ma pirçî ya nêk ma. Qey terk nêkenê? Erê. He? Hala vaj qey terk nêkenê? Çinay ti ma terk nêkenê? Çimkî bê, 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 bê nezî. Hala bê, bê, bê. Qey terk nêkenê? Ma vajîme no esas çîyo de rind o. Ey peşmîya ma ya rind a, yanî, a ke ya. Pişta însan rê rind o yanî. Erê. Hînî yo? Erê. Peki amoja ma kam a? Ma nas bikerîme. Namê xo ma rê vana? Kî? Nê, namê xo nê. Têw, namê xo nêvana. Yala bê, bê, amoj, wê. Karo ke ti kena, yala bê ya. Yala bê, bê. Hala bê ya. Hala bê. Ti karo xo de qayt ke. La ma no cokoro ma. Hala, hala bê, bê. Ti namê xo qey nêvana? Nê, namê xo nêvana. Xirab o? Erê. Ayb o. Peki amojî. Tamam, name lazim nîyo. Ma vaj. Erê, namê xo nêvana. Nê way kam ê, nê keynê kam ê? Nê keynê ma, mi rê hem çanta ma çê mi. Werte ra ê to esta? Erê. Kamcî ê to ya? Aha, aha, çê min a, tê çê min ê. Tê de çênê ti yê? Erê. He? Erê. Maşallah. Peki lajê to çin ê? Nê. He? Didi tenya. Ya, no kar zahmet o, no kar giran o, gerek camêrd berê bikuyê. Ey lajê mi çinî, pey çinî. Lajê to çinê? Nê. Allah, Allah can weşîye bidero. Bê ma ra şîme lê Çîdemê, bê, bê, hala se pirç kuna, bê, bê. Ha, rûyê xo tepişt. Ha, ha, nîya se kuyna ha. Ay, peşmî biku. Ha, biku. Hala bikî, bikî. Ha. Tew, tew. Xeyr mîyan de me, amojê to jî xeyr ama. Wî, wî, bide mi, bide mi, bide mi, bide mi. Wî, wî. Vareke dîye ti vareke. Ha, vareke nîya ke. Ma çika? Bizeka? Bizeka. Ha, mirin. Mirin, mirin nêdî? Biş. Ha, sira yê ti ya. Ha. Ere, o keno mi ser ha. Ben se keno ha. Ha, hinî yo. Bizekî, bizekî ama ewro pir çikuna. Sima qesey kerd. Aya, aya, aya. Tamam. Hala bikî. Ma de qewete bo. Erê. Xizir bake, Xizir bake. Mi eve westere nêkerd, Xizir bake Soner. Ha. Henya da ya, henya da. Ku bake mi eve westere nêkerd. Kolê mi se kerda. Nîya da ha. Hala mîkrofon dergê ci ke, tay biqêro. Vano me. Vengê xo nêvezeno. Wayirê çêyî. Aha veng êno. Aha, ên va. Şima xeyr amê. Aha, ju dakila ma tika ra. Kerem ke, kerem ke. Bê, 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 moa mi, bê. Ma ve xeyr dê. Xeyr mîyan de. Homay sima ra jî razî bo. Ala nîya bê. Meyman cêna? He. Meyman ame, ti mi nas kena, nas nêkena? Nas kena, televîzyon ta. Ez kam a? Nêzana namê to çi yo. Namê to çi yo? Namê mi nêzana? Nê, namê to nêzana. To rê keş nêva namê mi? Nê. Uy, gonîya mi de to ra va. Ma ti namê xo mi rê vaze? Namê mi Remzîye. Remzîye wa. Çima ser, sarî ser. Homay to ra razî bo. Ti zaf rindek a ya. Homay to ra razî bo. De, ez vajî pirnika to de kî pozmik bîye. Ya. Çira vetê pozmika xo? Nê, ma edetek kerdê, ba eyb o, ma vet, merdayî merdê, ma vetê la. Ha. Apê mi şi heqîya xo. Apê mi merdo? Nê, nê, wala nêmerdo, dayî baba merdo. Allay, Allay amro xeyr ci do, sima cêra nêkero. Homay to ra razî bo. Sima ra jî razî bo Homay. Ha? Namê apê mi çik o? Namê Hesen o. Hesen o. Dika çê de nîyo? Çê de çin o? Keye de nîyo van? Çawa keye do aynko. Ewe yo ana o konuşma kerd wey. Konuşma kerd ma de? Allah Allah. Ewe yo ana pey bîya. Ma de pey ma? Erê. Mi vîr ra şîyo. Ma honday milet de qesey keme, endî tu gegane yena ma vîr ra sono, qusure mi de name derê sima. Her başime. Se kerdêne, zerre de se kerdêne? Wele zerre ma îş kenê xo rê ma. Îş kerdêne. Îna go ga ma. Ga esta, manga esta. Elo gindî esta. Elo kî estê, elo kî ma kî estê, çi, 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 heywan wirdî çin o, gaw, înego. Îne gaw ya, ha, ga estê ma. Nika virende eve gaw cite kerdêne. Ya, eve gaw cite kerdêne. Nika endî makîna sanêne ver, haylere hoyle sonê. Ma, ama o siro rind bî, ez vajî daye. Yeno ra to vîr to ha. Wele gan cit kerdê. Çi jêde çi kuno ra to vîr? Yanî çi kuno ra to vîr? Yanî çi aqilê to de mendo? Ma aqilê ma, ma bere kerdê. Berîye çinay kena? Ma berê, no berê ma berîye mîyan û bizan kerdê. Newe, ay, ez manga doşa înegan a. Ya. La, ma cêra cîya bî, keye gird bi. Ma cêra cîya bî, ma Ma îş henu kerd, henu kerd. Ya, ti vana ke ma îşê henen, karê henen kerdêne ke endî na wext kî endî destê vera ma nîna, çiqa ke ma bese kerd, keme ya karê xo. Erê. Homay sima de vo. Înşallah. Homay sima rê sitar vo. Amîn. Acî keder sima medero. Amîn. Erê, erê. Ez to ra xatirê xo wazen. Deza xêr ama, ma vajîme. Xêr nîyo de, Allah razî bo. Allah to ra zî razî bo. Ti kuma xo bidi naskerdene? Ez nica Pirinçlî de roşena, ena tîya. Erê. Ana doğumê mi tîya o, ez nica gird bîya. Tîya bîya. Ez nica gird bîya. Çima ser. Namê to bi xêr? Na xeyrî, wellahî bedo to. Namê mi Ebdulwehab o. Ebdulwehab. He, Qeya, Ebdulwehab Qeya. Ebdulwehab Qeya, çima ser. Çimê adirê canê mi, Homa. Çand serrî ya? Ez 48 serra ya. 48 serrî ya. He. Allah emro xêr, Allah razî bo. Emro weş bido. Cumlê mi. To hona genc a. Amîn. Allah razî bo. Kerem ke ti ma rê ewro çi qal kena, se vana, ez zaf çî pers mekerî. Dorê êtîya ti qal bike, qesî bike. Ê, wellahî welatê ma welatê de mexdûr o, baximê ma çin yo, rayê ma çin yê. Bile ma heywancılık kenê, bile süt fabrîkasêk çin yo. Çin ya, heya. Na, süt fabrîkasêk çin yo. Ki xo rê yeno 500 hezar, 400 hezar, xo rê manderecî yenê, gêrenê seyarî. O jî arenê eşya bi 100 hezar û 200 hezar danê ma. Vanê, hesabê ma vînenê, vanê şima eşya berdo, şima to ma rê deyndar yê. Ya o fabrîka bibî, ma jî doğru düz sütê xo bidayê, faturayê ma kesmîş bîyê. Ino heywancılığê ra ma jî fayde bîn. Heywanê ke eyro ma roşenê 1000 kaxit a. 1000 kaxit. Ha, yanî zamandê verê vanê milyarêk. Peki, a gird ha, heywana gird. Tamam. He. Şima ser mi fam kerd. Peki, yanî heywancixî ra başqî çi, şima ra dest çî nêno, yanî şima başqî çî kenê? Îş çin yo, gere ma şi Ankara, İstanbul. Yanî mesela İzmir. Îta tarım bölgesi çin ama. Tarım bölgesi ma çin yo, yanî tarlayê ma tek tuk esto, vecî zamanda nîzam îtiraz dilekçesi ser o yo, tay nêverdanê kiçi biramo, ma ekmiş nêkenê. O durumê ma aseno ama miletê ma veyşan o. Çi, ma mîkrofon derg kam keme na mintiqa de, her kes derda ra dest pê keno. Yanî îşte mesela welatê ma sağlık ocağı esta, ma hema ne doktor diyo, ma ne hemşîre diyo. Şima de sağlık ocağı esta? Esta, ne doktor esto, ey ne hemşîre esto. Çin yo, boş o. Ez gedê xo bena taksî kirêlemiş kena, şina Dêrik 30-40 milyon dana. Taksîyêk bena doktor acîl warzena, waraznena. Ambulans ben dana 2 saetî nîna. Zaf zaf geçmiş bo. Pey çikê gedênê to esto? Gedê mi di hebî nêweşî, yew çimdê ci di qansêr esto. Çim de qansêr. Çimdê di do. O bijî kardî da çimdê xo ro 8. ay, 14 ay 2012 da çimdê xo ro, ez weş ra nata 15 günden bir 15 rojan rey bena tedawî kena. Diyarbakır, bena Devlet Hastanesi Fakülte. Peki, o çimdê ci di vano belkî ileride ma neqîl bik, çim derbe werdo xeylî. Derbe werdo. Yanî sürekli tedawî kenê, vanê belkî ileride cê neqîl lazim bo. We neqîl jî yanî dewlet çaw nêko, îmkanê mi çin yo. Peki, ez hîn zana ke yanî pîyawo ke ma vajim merdimo ke kanser beno, dewlet baximê ci keno. Baximê ma dano yanî. Baxim, yardimê ci keno yanî. Ez qayimqayimlix ra dilekça xo dana carna yew yardim gêrena. Başka çi yardima mi çin ya. Yanî qayimqayimlix ra yew yardim carna gêrena ino. Ana panc aşmî de mi qedîya, ana aşma vera şeşina ez bena İstanbul, Çapa Tıp Fakültesi tedawî kena. İstanbul, Çapa de. Çapa tedawî kena. Ez şina Diyarbakır ya Mardin ra sew gêrena. Erana şina bela ma Yeşil Kart ya, bena şina İstanbul Devlet Hastanesi ra rana hema sewqî gêrena, hema Çapa Hastanesi Fakültesi mi gêrena zerre. Wajê çaw şina uca jî 80 hezarî heqê muayene de ci pere yatırmış kena, hema badê qeyda mi virazenê. Zê verî nîyo yanî. Zê verî nîyo. Tay zahmet o. Zahmetî virazîyayî. Ez, ma di gedeka, ma di însan îşinê, ez û dadî wirdî îşinê, qijçeka di serra ya. Heq çêverê kes mekero ma vajime. Allah şîfa û xêr bido. Allah razî bo. Zaf zaf geçmiş bo. Allah tey bo. Xêrî ser ma vajime înşallah. Şîfayê xo vînenê, yanî benê weş. Feqîrî zê mi xeylî nêzanê de kiçî çinyo derdê, kiçî nîyamo ki derdê xo anlatmış bikerê. Raşt o. Yanî ez zî êndî wextê xo mi kerd tamam, xatir wazenê. Ha, Allah razî bo. Çamur zîno, ax Dersîmo, ax Dersîmo. Dersîm ewra çamur zîno, dismen ewra koto vare, varê ma miz û dumano. Dismen ewra koto vare, serê xo va dare. Nêşkena ha, nêşkena. Qedîya apo. Ala piro de, piro de. Homay to de bo apo. Homay razî bo to ra. Ti kam a? Ez Ebdurrahman a. Ebdurrahman? He. Xêr ama, sarî ser, çima ser ama. Homay to ra razî bo, Homay emrê to derg ko, Homay rehma Homay dayî bawedê to. Amro xêr jî sima do apo. Homay îman to do. Apo, name naye çik a? Bilûre, bilûre, bilûr. Bilûra. He. Ya, lulî, lulî, ha. Lulî. Ha. Bilûr vanê, lulî vanê. Ha. Apo. Ya, çand serrî yo nîya dana piro? Çi serran ra kewto, ma keçî nêşê qeynê mi piro do. Qeçê to piro nêdanê? Lolo, lolo, lolo. Ala jû kî ma rê kilame vaze apo. Ay, kilama nêzana vaze. Çira nêzona? Wele ma kilamê mi ana ya, ana. Apo, yê ke qeyda danê piro gune kilamikî vajêre ha. Quran nêzana. Nêzana. Nê wele. Ganê to wese bo apo. Homay to ra razî bo. Homay to ra razî bo. Nika nê milet tika se keno apo? Wele a to dî temaşe keno. Ha, temaşe kenê. Sima çira ma temaşe kenê? Ê, wele nêza ena ya. A, îşê ma jî anya. Apo, ti wes û war be, Homay to ra razî bo. Ti bilûra xo, lulîya xo piro de, ez tayê kî şêrî na het yîne de qesey bikerî, beno? He? Çima ser sarî ser apo. De piro de, ti piro de apo. Şêrîme na het, ala tika se kenê. Qewete bo, bereketli bo birayê. Homa to ra razî bo, xêr ama. Xêr mendîme, Homay sima ra razî bo. Ez nîya bêrî tika. Ha. Bereketli bo, qewete bo, se kenê tika sima? Ma nê qesnenê qabê amnan germ beno. Amnan germ beno. Erê, qabê germ, ma vanê ma honik bê ha. Qabê honikayî. Çiyê, to ra pers bikerî. No ser sima ca verdanê, çinay rê? No ser sima vanê pey. Çina, ala bîya. So jû bîya. Sey, sey bîyê. So jû bîya. Ala pê bijê. A, jû bîya. Nika nîyadoxê ma yê delalî, sima kî deqena eve çimunê xo vînenê, nîyadêrê tika çi esta. Ha. Ha, naye de nîyadêrê. Yunus, rind bi ance. Tika Cira kerde? Cira mendo. Erê. Çira? Hey, roj naqê ci nêko. Roj ci nêko. Pirnanê xo degiş kena. Nika bira, bira, bê na het bira. Va tu xeyr ama. Xeyr mend be bira, ti jî xeyr ama. Ama nîya vinde, nîya vinde bira. Erê, erê. Pê, pê, nîya, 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 nîya. Bira. Nam, ney rê vanê ke Amerîkan tiraşî. Amerîkan tiraşî ê ma o. Ma ra girewto. Amerîkan tiraşî ê ma o. Ê Zazan o. Ê ma ra girewto. He. He, ma ra girewto. Vano ke no tiraş tiraşê Zazaon o, Zazan o, Amerîkan ma ra gurete. He, ma ra girewto, girewto Amerîka. Halbukî ê Zazan o. Ê Zazaon o. He. Ne bira, to senene sarê domanu ser nîya ewk virin kerdene. He. Cira kerdene. He. Aya kerdene sima, pîyê to to rê kerdene. He, pîyê mi rê kerdene. He. Ha, gede ke heta ma dereng jî newe jî kerde eyn. Newe hona, hona kerdene sima. He. Çi rindî ya, çi weş. He. Mîyê sima çin ê? Mîyê ma estê. Yî kotî yê? Yê ya, yayla ya, ya herray. Çerenê. Çerenê. He. Namê to çik o? Namê Mehmet Şefîq o. Mehmet Şefîq. He. Yê to? Ramazan. Ramazan o. Tamam. Ti çira tol boş vineta, nêgurîna? Ez gêrena, ez cê yardim kena çawa. Ti ordim kena? Ha. Xalo Osman çand serrî yo? Emerê mi ta 50 serr o. 50 serr o? He. Ma Xalo Osman ti 50 serrî, zaf asena, 50 serr zaf asena. Wela zaf nêasena ya. Ma zamanê feqîrî, ma şima şarî kerdê, ma kar kerdo. Ena ya, çi kar biko feqîr beno, dês û dîwar keno, ma xurmîyeno. Însan xurmîyeno, însan kar biko, însan. Ti vana ke mi zaf qare onta. Ha, qare onto, çîle anto, heme çî anto. O semed ra, o qand ra ti nîya kewta. Ez şîyê Zozan û amê aşmêk bi nigî, ez şîyê Şerefdîn, şîyê Bîngol, Cewaxçûr. Bîngol, Cewaxçûr. Evet. Uca mintiqaya ma wa. E, wela şîyê Bîngol, Cewaxçûr, ez şîyê Varto. Varto? Vaj Xizir, vaj Varto. E, Varto. Ez Varto ra wa. E, şima ser, wela sağ ol. Şîya kotî Vartoy? Wela ez şî Varto, ma şî dewda ci, ma şî ewa dewa Şêxan tede, ma şî uca. Ma şî Solaxan, ma şî Qarlîoba. Çima ser, çima ser. Mintiqa ma rind bol, weş o wele. Şinasnena yanî. Pekî weş o, ti şî uca? Wela xeylî weş o uca, Zozan xeylî weş o. Ma pekî ti uca qey nêmenda? Wela uca ez 11 serrî şîyo amê bi nigî. Şîyêne amêne, şîyêne amêne. Şîyo amê. Koçerê, wata koçerê Bertîyan bibî. He, koçerê Bertîyan, he, raşt a. Bertîyan, malê Bertîyan zaf yeno hetê ma. Aha. He. Dema ke ti rençberîn kerdin uca, he? Wela ma cê rençberey kerdî. Çima ser. Ma karîn kerdî. Pekî, Xalo Osman, çand tene gedê ardî? Gedê mi? He. 11 gedê di min î. Çand? 11 gede. 11? He. Maşallah. He. Ti xeylê no sewet ra ma vajîme no derheq de zixm vejîya yanî. Erê. Qey şenik nîyardî? Nê, şenik nîyardî. Ma pekî, Allah to rê virdo, keder ci medero hama. Yanî ti geçimê dîna pêro kena yanî? Wela îdare beno. Îza îşte geçimê ma îdare beno ama. Yanî heywan îdare beno. Heywancılığa ya başka şeyna çin o. Ez vana ke yanî ti gedên 11 ardê ya. He. Pêro day wendiş. He, wela ana çar hebî wanenê. Yew lîse waneno. He. Lîse emser son qedeynay. A di, hîrê hebî jî, çar hebî nîca wanenê. Ma koto gêrê. Şima teteş estê. Araba ti se kena? Na bota la, la bota la. Geden amo dormê ma de gêreno ha. Ha, keno şê ma bidizno ha. Keno ki perê ma bitiro. Ha, keno perê ma bitiro ha. Nê ma xo rê lex kerdî nîyo. Erê no. Yaranî kerd. Ha. Pekî Xal Osman, mesajê to tîya ra Tirkîye rê esto? Ha, Tirkîye rê mesajê mi her şey esto. Çiço esto vajî. Wella ez wazena na barış virazîya Tirkîye de, na barış weş bo, na barış weş bo. Wa ina gonî era Tirkîye ra bu, hewa nîyo. Însano sağ û sol kişeno, boş bo. O kişeno, nîna qabê çêne kişeno. O şono yê kişeno, nîna qabê çêne yê kişeno. Ya na barış bibo rind o, ne dinya weş o, Tirkîye rehet, huzur, îş huzur o. Çima ser. Ya mal, nîya tê malê to huzur çinê bo, boş o ha. Çima ser. Xal Osman, ez zaf zaf teşekkür ken. Çima ser. Awca vanê ke çay hazir o. Bê ma şîme çayê xo bişimê. Şima çayê xo bure. Haydi. Mi rê hên va cano. Hên mevinde. Mi rê vake ke vengê ci weş o. E, ka nêzana vajî kî, ez vajî çi? Deyrê nêkena? Na nêzana deyrî bikî kî. Ma kam o zûrû kerd? Welleh. Zûr kerd mi rê? Na heş. Na, na gerçekten nêzana yanî. Nêzana? Yanî nêzana. Ma o cano, cano ti nîya? Ez a çawa? Ti cano a? Erê. Allah Allah. No cano o nika. Belka cano bîn vengê ci weş vîyo. Kam o cano? Nêzon ke. Tika dewe de cano bîn esto? Başka cano çinî yo. Başka cano çin o? Na, ana dewe de çinî yo. Ti tek a yanî. Teyna ra. Ti yukek a. Ana aşîre de bile çinî yo. Na aşîre de bile jê canoy çin o ya. Malo cano ya. Xo çitur goyneno. Can ala xo ser o qesey bike, ti kam a? Welleh nijana ez şofêrtê kena. Şina Dêrik. Mesela öğrenciya nija ra bena. Bena Dêrik, ê taşma, ê lîse. Ê lîse. Tika dewe de ez vajî lîse çin a? Lîse ena dew de çin ya. Mesela gerçekten jî ma qayîlê lîse nija virazîyo. Mesela milet baya muracata xo jî keno. Hetanî Anqara jî miletî bildirmiş kerdo. Ma nija 100 dolim erdo, 100 dolim ercî daw ci. Erdo mesela çawo, yanî bê tapîyo de, yanî se mesela, yanî mesela bi dew komple vato, mesela ma haway dewlet kenê, wa mekteba ma nija virazîyo. Yanî qayîl yê mesela halqê ma, miletê ma biwano, gêrî nêmanê, îşte yanî qayîl yê biwanê yanî. Milet tê qayîl o. Ena do sibane wa pawig ra mekteb mesela nija çin ya. Mesela nija ra ma şinê dê, resenê Dêrik. Sibane 6 id ma werzenê. 7:20 deqe ma gere biraz ders ser. Ma nija ra rayê ma jî pîs yê, ray tê bozix yê. Ray tayê xirabe, xirabe yê. Zaf bîyê xirabe, raştî kî ma kî raye ra ameyme, raye sima ma dî. Zamanda mesela yaşlıyanê ma îşte nija, yanî çawa, yanî mesela yetiştirmiş nêkerdo yanî. Ama artık yavaş yavaş millet yetişmiş beno. Millet yanî artık, çawa to rê vajî? Gencî nikayên endî her çî zonenê, wanenê, înternet esta, uza ra vînenê, televîzyon esta. Yanî heme çî ra nîyadanê, uza ra misenê endî, wazenê ke ma avê şêrîme. Înternet arê to yo, mavênê to yo înternet çitur o? Ya mesela înternet nija nêancena. Mesela ez şexsen, mesela telefon esto, ez kena de, mesela şina ke şanis, yanî çawa mesela, yanî zamanê ke bi înternet weşino, ke dinya vîneno, ke daha güzel açık beno. Ena dor mesela wa pawig ra înternet çin ya, millet telefon mesela tewnînê telefon jî o qeder hîç çik nêbeno. Cano, wes û war ve, to ra xatir wazen. Çiman ser, çiman ser. Ma nirindîye de, sare û çimê sima weş ve, de destê xo bide mi. Bira Mehmet. Ha. Se kena, durum senên o? Bira, sağ ol, sağ ol, masak. Waxt se derbaz beno? Bira, ma boş geyrenî. Boş geyrenî? He. Bira Mehmet. Cara. Ha, qe qal mek, qe qal mek. Qe qal mek eko. O yo qe qal mek. Mi va ewko gözlük mozlük o yanî, çavik mavik yanî. Çik o, telefon o, melefon o, defter a eceb. Nê, nê. Yanî deyn meyn nisnayê. Nê, şey. Va belkî çi enên o? Çi çin yo. Çin yo? Nê. Peki bira Mehmet, ma vajime çi kar keno, gureyê xo çiçi o? Ra ma çiş nêkenî, boş o. Ara sura ma şinî şixulyenî, ma yenî. Ayem yanî ke ma yew yew meşxulyenî. Ma îş sawa ma kenî. Yanî çiş ma kenî. Her çi bibo yanî kena hînî yo. Erê. Peki na yelege ti kot ra guretin ya? Nê oğlum nêgirewt. Ti kot ra hêrina na? Ti kot ra hêrina? Oğlum ma şinê îş xeyrê xo danê ma. Xeyrê xo danê? Çi rind, Allah şerefê dina var kero. Ama zaf şikî to yanî. Zerre de çikan, zerre de hosteran, zerre de teyaran şu. Cakta şixulyenî. He. He. Roncêra ya. He, tamam, nimisnena. Ê ki teyaran de şuxulênê. Ma peki. Şî findiqî, findiqan patronê ma dayman. He. Peki Muhammed, kotî şiya findiqî? Ma emser şî Axçakoca. Axçakoca, uca kotî yo? Karadeniz, hetê Karadeniz o? Erê, Karadeniz o. Kamcî welat o? Peki wendiş to esto? Nê, ma nêwend. Qey nêwend? Qey nêşiya mekteb? Nê. Qey? Zamandê ma mekteb çinê bî, zamandê ma. Yanî mekteb bî, mesela öğretmen hûn çinê bî, nêftay bî. Bira Mehmet, çand serrî ya? Wella dormê 30 serra. 30 serra? He. 30 serra avê mekteb bî ya? 82 doğumlu ya. Tamam, ez kî 79 doğumlu. Zamanê ma çinê bî ya, nêftay bî mesela, öğretmen nêftay bî. Peki Muhammed zewejîya? He. Ay wurdî gerekê min ê. Ti yê? He. Allah to rê verdo, keder cimê der o. Peki ti îna dana wendene? Ma hema nêwend, qijkek ma nêşî. Ha, hena, hona qijkek yanî. Çi wext şinê mekteb? Ez emser vera hê girdî de kî de. Emser ruşnena. Xeylî vera emser vera. Çimkî îndî adet ma vajîme degîş bîyo. Hatan 6 serrî nêşinê mekteb. Tamam, donya kafayı doğru yüzü. Ez teşekkür kena. Dez bê to bê. Xatirê to wazena. Biman weşîye de. Qusirê ma de so de şile cino talî nêvirdano go. Ma rê ma kena verkê ma, destê do heme kena. Destê sewe vergena, ay le le la me, ay le le la me. Ger vono vono, çor vono, mele mame. Nêre qami va kam savano va acero. Lala şiya sona mi serde gecayê mine. Nîgena wez, nîgena welle bîle tu nîgena, nîgena wez, nîgena. Meymana Xizir ya tu ospara, hewnem de fetelîna. Gula ti ba gula usarîya, serem di çerexîna. Mi vake ke taê kî ra oroşî. Honde ke pay ra vinetine endî çokê mi dezenê ha. Çokê to dezenê. Ma çokê mi dezenê. Pay ra geyren, pay ra geyren, pay ra geyren çokê mi endî dezenê. Ha? Çokê to nêdezenê? Çawa, çawa dezenê, dezenê, dezenê. To dezenê wa? Ha. Yê na jî dezenê ez vajî. Erê. Jêde yê kam dezeno? Jêde yê tu dezena, jê na dezena? Ha. Ha? Erê. Zêde yê tu dezena? Erê. Ha. Sata virên destê to de çiyê bî? A çik a? Destê to de bî, a çik a? Aha, nîya de uza de nana ro, ha. Ha, ala pê bije. Na çik a? Çanaqo. Ha? Çanaqo. Na se kena? Îlac dana heywanî ro. Îlac dana heywanî ro. Erê. Îlacê çinayî yo? Ê zerik. Senê îlac o? Ê zerik. Ê zerikî. Erê. Ha. Heywan nêweşî, nêweşî gurete. Gay nêweşo, gay nêweşo. Gay. Gay. Ha. Emegê sima zaya meşero. Ha. Heçe meşero. Ha. Ya. Ti kam a? Muhsîna ya. Ti? Muhsîna. Muhsîne. Ha. Namê daye jî pers ke, ti pers ke. A kam a? Namê to çi yo? Namê ey Menûş. Namê xo vaze wawa. Menûş. Menûş a? He. He. Menûşe çand serrî ya, se kena, çi hal der a? Nêzana. 40 serra ya. Tew. A kî jê mi ta nêzana. Nê. Ti vaze waya, ti vaze. 40. Sima ewro se kerd? Ma eyro. Heyra. Ma bere kerd. Hı, zef. Ma gay ditî, ma nan pot. Hı. Nan jî pot. Ma jî ders qesna. Çi? Ders qesna. Maşallah. Qisê sî kerd. Sima xeylê kar kerdo. Erê. Hı. Şam kerd hazir? He. Ma şamî ma hazir nêkerd. Ona hazir. Ti kerd hazir? Navroz ma hazir kerd. Çi kerd hazir ewro? Ma goşt viraşt, tirşik ayrî viraşt. Ti çi kena hazir? Ti çi kena hazir? Ti jî vaze. Ti çi kena hazir? He. Ewro çi kena hazir ha? Üf. Çay penîr bi, mast bi, çî bi. Aha, ewro qehwaltîye kene, ara kene. Ti hên qerar dê ci. Rind kerda. Gegane hên beno. Ma sek ray wer, ray wer, goşt nêbeno ke. Erê, le pê de goşt, goşt nêbeno. Nê, nê, goşt nêbeno. Ma xalib şane, şane kenî goşt. Hı. Şan de goşt kerd, ewro kî qehwaltî kenê sima. Ara kenê. Ya roj sabane. Oh, rind kena. Rind kena. Binê adirî. Balcan kenê binê adirî. Of, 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 of. Çi beno weş. Şîr kî kenê wertê, şîr. Şîr. Her şîr gen beno. Şîr kî kenê wertê ya. Ez êndî sima ra xatir wazen. Mi bîna xo gurete. Oh, endî şêrîne. Mîkrofon dana mi? Bide ma, meda, meda. Va yê da, yê min a. Hadi, xatir be sima. Oxirê xeyrî, oxirê xeyrî bo. Çiman ser. Ez vajî çi? Se vana vaze, ma tu va ke ez hazir o. Ha, de qesey bike ha. Yok, ben hazır değilim. Ma ti sata virêne nêvake ke ez hazir o. Ez hazir nîya. Ti hazir nîya? Ma ez kî hazir nîya. Nika se beno halê ma? A, bî, bî. Ha? Ti hazir nîya, ez hazir nîyo. Aha, se bikerîme? Ha? Ey wela ma vaj çi, vaj. Ma ti zon se vajîme? Vaj. Ha? Ti vaj, ez jî gore de uzay cewab to dî. Gore uzay? He. Ti vaze, ez gore to cewabê to bidî. Ey to derdê dewan de ma dîyo. Ha, derdê dewa sima mi dîye ya. To dîyo? Heya. Ti dewana geyraya. To halê în dîyo. Halê sima kî dî, halê dewe kî mi dî. Ey baş o. Wekî bînî. Çi? Ti pers ke? Na aw esta. Awe kî çin a. Aw çin a, ray çin a. Ray çin a, awe çin a. Heywan pere nêkeno. Simer vayo, cew vayo, tene vayo. Ondan sonra welatê ma jî mehrûmet bölgesi yo. Ey emser hîrê çar serrî yo quralix a. To gede gude. Awe çin a. Ne? Awe çin a. Aw çin a, awa dewan çin a. Quralix a. Her ca husk o. Her ca wişk o. Miletê ma tê feqîr o. Ca gencî çin ê, ca bişuxulî. Cayê do îş pa bike çin yo. Gencî tika dewe de se kenê? Ez dew de boş a, îş çin yo ez bikî. Talê sima. E. Kar mar çin o. Kar mar çin o. Girwe nêkenê sima. Girwe nêkena. Ard mîyan de jî kar çin a? Nê, çin yo. Qet taba çin a? Qet de. Ma se bikerîme? No halê ma se beno? He? No halê ma se beno? No halê ma? Sonî ma o bindê erdî ku. Sonî ama binê erdî yo, ma ez zonen. Ey ya ya wele. Ha, to Hesen nêdîyo, gedey çin dî, gede gudey. Hesen? He. Hesen kam o? Aa, hîko to ra aseno. Kam o? Anêko. Hesen? He. Ha, sono. To ane beno. Înşallah ma badena vîneme Hesen kî. He. Hesen kî nas keme. He. Hesen nas kena. He. Mavênê sima rind o, Hesen ra bol has kena ez vajî. Bol, ey jî has kena. Ez has nêken canim, ez nas nêken ki ti has kena, ez has nêken. Hema namê xo vaze, namê xo vaze. Süleyman Tunç. Süleyman Tunç. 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 Ez êndî to ra xatir biwajîne. Bira Süleyman, sare û çimunê mi ser. Hallay to ra. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Oy Fadike, Fadike, ewro bîya veyvike. Waştîye xusranî yo, gune kana çêneke. Waştîye xusranî. Îta vare varena, lê to de şilîye. Rehet kerî derdo, kulo kesreta xo. Ah gulam, gulam, waştîyam gulam. Ah gulam, gulam, waştîyam gulam. Bao. Fekê mi bîyo husk. Ê mi kî bîyo huşk. Binê tîjîya Mardîn de. Binê germê Mardîn de. Ewro vesayme. Verê germê kemeranê Mardîn de ma oncîya ewro ebe weşî, ebe rindî programo bîn qedêna. Xeyrîye ser. Heya, bername ewro en kî ma qedêna ebe weşîye. Ewro kî resm peynîya bername. Heya. Hatan programo newe şima rind bonê xo, rind qaytê xo kerê. Sima rê rindîye weşîye wazeme, xatir be sima. Xatir be sima.